Paunak Lai Siangtho a lian 19, a neu 21. Mihing ngaihsutna ah thu tampi om a, ahi zongin Topa deihna tawh a kituakte bek kimang ding hi. I thubulphuh ding pen Topa deihna tawh kituakte bek. Ngaihsut pen tampi tak nei ding hiam? Sepnop zong tampi tak nei ding hiam? Vai zong tampi tak hawm nuam ding hiam? Ahi hang bangte bek kimang ding hiam cihleh, bangte bek piang ding hiam cihleh, bangte bek kilang ding hiam cihleh, bangte bek kisem thei ding hiam cihleh, Topa deihna tawh kituakte bek ci mawk hi. A tua veve ahih leh thu tampi tak ngaihsun se loin Topa lungngai ngai leng hi lel lo maw cih thu hi. Ama tawh kituak lo khempeuh kiphiat ding ahih leh man hi. Nu le paten na khat peuhpeuh a septeh, a gei-ah tate om maw in hong tangtang in na khawng semsem pongin hih ken cih ding a lak kap buaihuai lo ding hihsak in, ahi hang kimang lo ahi ve. Ahi hang i sep sawm khat, i gel sawm khat tawh kituak leh lah a timat kipiu ahi ve. Tua dan lian mah Pasian le ei kizopna ah. Tua ahih tak cianga bang dinga Pasian in ama deihna bek thupi hong sak, ei a dingin ama gelna bek aman thupi sa hiam cihteh, aman ei hong deihsakna a lianluatna hang hi cih khatna i phawk ding thupi hi. Bang hiam cihleh Isaiah Lai Siangtho a lian 55 a neu 8 ah, bang hiam cihleh keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna bang hi lo a, kei paiziate nomau paizia bang hi lo hi, Topan ci hi, ci hi. A neu 9 ah, vantungte pen leitung sang a sang zawk mah bangin keima paiziate nomau paizia sangin sang zaw a, ka ngaihsutnate nomau ngaihsutna sang sang zaw hi. Halleluiah. Van le lei a bawlpa in ei a dinga hong ngaihsutsak khat leh, hih tuithawl nangawn a bawl thei lo lel khat i ngaihsutna pen kimang ding hileh, ei a dingin ei ngaihsutna tawh ei a pai ding hileng kibangbang lel bek tham lo kiahkiah dinga, van le lei a bawlpa paizia le ngaihsutna sungah ei a dinga hong gelsakte le ei a dinga hong vaihawmsakte bangzah dongin hoih zaw ding hiam cih thu ahi. Amen. Amen. Topa aw, kei ngaihsutna kizang ngei kei ta hen. Nangma ngaihsutna hi den ta hen. Topa aw, kei paizia peuhmah kei a ding hi kei ta hen. Nangma paizia kei a ding hi ta hen. Amen. Bang hiam cihleh ei ngaihsutna sang ama ngaihsutna sang zaw. Cihnopna, en tu kum sung peuhmah in ka uanngoi peuhmah pen nidang in ah, ka uanngoi pen teng 20 bai leh tu kum peuhmah teng 50 bang hileh i cih pen i sepzia ding le i theihzia le i bawlsawmzia tungah a gen hi hang. Ahi a, ei tawh ei ngaihsutna pen na niam mahmah. Ama ngaihsutna pen sang lua, teng 500 maw, teng 5000 maw cih dan kibang lo. Amen. Amen. En i tate pen sang bang i pua le ei ngaihsutna hong hong bekbek leh cih tawh sang hoih khat ah puak hi ve. Pasian in tua hi lo. Pilpin a pil ding a ngaihsutsak ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah i inn sungah ei paizia le ei ngaihsutnate koih zaw in, Topa paizia le Topa ngaihsutna in hong paipih ta hen. Amen. A ci ziahziahte thupha tawh Topa in i lam hong zuansak ta hen. Amen. Amen. I pawlpi paizia, i biakinn lam ding khawng zong ei paizia le ei ngaihsutna hi leh tua bang hi lo ding ahi ve. A kuat kizaih thak khawng khatah bawngbuk bang khat peuhpeuh kilam lel ding ahi ve. Ahi hang Topa ngaihsutna khat hong pai takte khuapi laizangah mi 800 bang a ta ding, that thum. Amen. Mi ngaihsutna kum 5 siman keng, kum 6 siman keng. Topa in tui, lenggah tui, setkan pai-a suaksak pan, tua bangbang tantan tawh vai sah lua. Kum 2 sungin kikhawm thei ding. Amen. Ei ngaihsutna hi leh piang zo lo, Topa dinga ol lua. Amen. Na inn khawng uah thu khawng a haksa pipi a ngaihsun in menmen lo ding. No kawng kiang na tute ol lua cici lel ding. Na cihcih teng mah na ngang hi lel ding. Amen. Inn khat neih nading ol lua. Cycle khat neih nading ol lua. Mawtaw khat neih nading ol lua. Tangvalte bang, tangvalte bang ahih leh zi neih nading awl lua. Nungakte bang ahih leh pasal neih nading awl lua. Amen. A lungdam peuhpeuh khut bengin awng ziahziah ni. Halleluiah. Oh. Pasian in piang uh, piang uh a ci ziauziau in Pasian a dia vai haksa khat zong om lo. Israelte sadua kap kei takteh Pasian in Mosi sam ziau, bang hiam Topa gen in, kei ah nong sawl bangbang bang ding om ing. Sadua a kap zezente ni khat ni nih bek hi lo, zing meh bek hi lo, nipi ni ta a go ci a sen hi lo. Kha khat diptep a ik dongah, a nak dongah sanam dongin vak ding ci mawk ahi. A gente awl lua, ka laisai tuipi sunga nga khempeuh, ei kiangah i khawi bawng khempeuh i go zongah cing mawk dia cih leh Mosi, Pasian hih theihna kiciangtan sa na hiam? Na en in ci mawk hi. A sawt lo a tuipi tung pan huihpi in ah meilumpi in vami a lomang nawn in giahphual ah a tai a paisim a tong nih a sah vamim dim zihziah mawk ahi ve. Zina nek ci bang aw, pawlkhat ten thakhat thu a huan, ngak lo vai cianga huan ne, tua cianga a hun ngah kisa a zong a huan min a kham pianpiante hang, pawlkhat ten kang, pawlkhat ten ah ngongkong bang bawl. Hih kei hang kei tuamtuam ahi. Sakham a kap uh hi mawk a, Lai Siangtho le ci. A gim mahmah. A zi bang neh kawh sagim nam luate hi mawk. A pasal bang neh kawh sagim nam luate hi mawk. Khat le khat nangawn kineh nuam lo, sagim nam. A ik a nam, a kholu lo pai lo, sagim nam thuak zo lo, bang hang? Sadua kap zezen ahih ciang Pasian hi maw cia gawi hi a pai. Tua ahih cianga leitung na khat peuhpeuh khawng deih lo lianga kap kha lo ding, hong hih vanglak le thuak zo lo ding. Amen. Tua ahih tak cianga mi khat peuhpeuh i hong cianpiak cih khawng aw leh cih pah nang a thu om lo. Bang hiam cih leh tua laitaka na nasepna khawng haza giugiau in kipelh leh a ut ah cian hong pia maw kithei lo. Bang hiam cih leh hong deihsak ngeungeu ding pen khatna Pasian, nihna ah na leitung na nu na pa, thumna ah na pasate hi zen ahi ve. Tua lo a dangte pen um ziauziau ngei lo ding. Bang dinga pastate hel kem ci, pastate in i pawlpi mi khempeuh nuamsa le ki-ut ahi ve. A zawng om ding, a hau om ding, hia pa zawng en la, hia hau en cih bang om lo. A vekpi a nuamsa ding pen pastate ngaihsut ahi ve. Ahi hanga a mi lak pana amah sang kei nuamsa zaw ding cihte pawl om ziahziah ahi ve. Tua cianga i nu i paten tate khempeuh a kibanga a nopsak ding pen nu le pate ngaihsutna awtu ahi ve. Tua mah banga Pasian in mi khempeuhte tungah a kibanga ni tangsak in a kibanga guahzusak ahi ve. Tua lo buang pen ei hong deihsak ngaungau ding cih dan a pua pana a cianpiakna tawh ei tai kha lo ding. Mi khat i hawl sam lo ding. Pasian in hong hawl hen hi mawk ahi. Na driver pen vengpa hi kei hen, Topa mah hi hen. Amen. En ve ua, cycle nangawn a neite nawn le lam a phok le damtaka hawl hi ven. A nei ahi lo a kawm khat ahi nak le livate na tuan laulau zizena hawl lel hi ven. A nei le a nei lote zat kibang lo ahi ve. Hong neipa mah in nang hawl le to bek ding ahi ve. Amen. A neipa bangin a pei a thep le hong mut ding ahi ve. A kawmten a thep hang hawl lel ding ahi ve. A gui khawng a kauh nop le kauh hi lel ahi ve. A kikawm hi ve. Tua hi ciah dawimangpa bangin hong hawl kha peuhmah leng dawm lo ding. Ahi hang ei pen Topa mah in hong hawl hen hi mawk ahi. Gentehna sipuazi vai bang le nang bawng khawi lecin hoih ding hi. Nang ak khawi lecin hoih ding hi. Nang vok khawi lecin hoih ding hi. Saipiuzi bang ahi le apple cing lecin, ahi kei tampaya cing lecin, ahi kei le zawngtah kung cing lecin a tuamtuam hong kigen thei kha ding hi. Ahi zongin a thupi penpen ah Topa in bang hong ci hiam cih thupi den hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a tapa khat nangawn haza lo a hong pia pa in bang dingin nang zingvai sunvai na vai lam vai ding hong seivuansa lo ding hiam? Amen. Ama Tapa tawh man nget loin nate khempeuh hong pia khawm lo om ding hiam? Ci sinsen mawk hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangin hih i gen tak ciangin bang hiam cih leh, a mite thusim lohna hi peuhmah lo hi. Tuate sang thupi i sak zaw khat na om gige a, tua pan a patpan a tawp dong hong muhsak hi na. Mailamah bang tuak ding cih i theih loh hang, ei a dingah a sia gel ngei lo pa. Amen. Dena i lasak bang ka lungsim hong sukha mahmah hi ve. Tua hi ciah aman ei a dingin bang hong deihsak hiam cih, Kawlten na son ci-in ah, en pen bui lei kei in zong khua ngai ci-in, Pasian in ei innkuan, Pasian in ka innkuan, Pasian in ko innkuan, Pasian in ka zingvai uh bang hong deihsak tam maw cih na lungngai pongpong lecin, tua bang lungngai maw lungngai lo maw cih pen vantung pana Pasian mit in mihingte lungsim teng en in, amah a lungngai peuhpeuhte kiangah a kilang Pasian ahi ve. Amah a lungngai peuhpeuhte zingvai a hawmsak Pasian ahi ve. Amah a lungngai peuhpeuhte mailam vai a hoih pen a gelsak den Pasian. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangin Pasian ngaihsutna pen ei ngaihsutna sang sangzaw ahih manin, ei ngaihsutna bekbek tawh taisawm nawn loin, Topa in hong bang cih sawm hiam cih pen i lungngaih nak leh Topa ei pen hong tonpih, i lasakna sung aman i khut lenin hong paipih ding hi mawk ahi ve. Aman lam hong honsak ding. A kah hak leh amah pen ei a dia kah lei. Gal kah kul leh amah pen ei a dia lei. I paina ding a gamlat mahmah leh amah pen ei a dinga cisan zathai lel ahi ve. Amen. Ei zah zong a hun dangte a tai hat zaw zong hi tuan lo. Tua Carmel muala thu a ngette, kumpipa aw, guah nak tam lo ding hi. Manlang takin i tai kei, guah in hong pha ding hi ci a taina, kumpipa sakol leng sa amah mai a hat zaw hi zen ahi ve. Mi bangin a thei lote sakol leng tawh tai kidem sa hi lo. Amah sakol leng tawh tai kidem hi lo. Piain puai hi lo. Thupha in hong pha ding hi ci a tai ahi ve. Amen. Eite pen piain puai sungah a paite hi loin, Topa hoihna a delhte, Topa ompihna sungah lungdama a taite hi ve. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Van le lei na khempeuh a bawl Pasian deihsakna pen ei deih mawkmawk sang sangzaw a, ei ut mawkmawk sang thupizaw a, tua ahih cianga hoihzaw, sangzaw, thupizaw, vangneizaw den hi cih pen i tel ding thupi hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Kei utna hi le bel, kei ngaihsut hi le bel, na nuai-ah 90 kuma mi 300 ta ding biakinn leisek tawi-ah om it a ciah kai ve. Ka pastor sepna ngiat ding mah zong ka ngaihsut ahi ve. I khua i cia zong kivei ahi ve. I pu i pate luang kiphumna i cia zong ki-ut ahi ve. A khualian cih khawng zong kithupi ngaihsut lo. I khua mahmah ki-ut ahi ve. Tua leisek ka tawi laitaka kamsang khat hong pai in, Kamau aw ci, bang ahi a ci. Hih na om it ciah pen nang pastor sepna hi lo hi ci. Na sep nading taktak pen a nihveina ah semsuak pan ni teh ci. A nihveina pen tua hi ve. Halleluiah. Tua ciang Mandalay ah ka sih dong a semsuak ngiat ding hong koih ahi ve Topan. Tua pen Kawlpi ah khat in tengka pha lo ahih cianga biakinn khat ah papi khat hong ding to, Sia Kamau khat hong dong nuam ing ci. Tun i siate hi thei pian kici leh Australia, America tai pahpah kei, na ngen hong taisan dia ci. Kei Mandalay ah a om ngiat ding hi ngei. Mandalay ah ka luang a phum ngiat dinga kei a om ngiat hi ngei ka cih leh tua ding ahi ve ci pian sese dia. Ahi hang kei cih hi loin tua kamsanna pen ken up mahmah kai ve. Hiah hi kei nite hong cih khit a Topa hopihna hong pai mawk kai ve. Mandalay ah ci mawk kai ve. Tua ahih cianga Mandalay khualai zangah Pasian in ah biakinnpi khat a lam pen thudang hi loin, milim bia tampi takte, tun a tawng a dangdang ei khamtung mite Pasian hong kai khopkhop pen bang ding hiam cih leh, hih Mandalay khua guhkeute a cilphul nading, guhkeute a hinking ni ei teng hong kai khawmkhawm ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak cianga Topa i geelna pen bangzah dawn na sang hiam cih cianga ka khua zong khatin gen ngei ve. A genpa bel tun si khin ta inah ka pawlpi mite mah uh ahi ve. Siapa bel i deih lohna hi kei in, ei nah nuai khua khawngah thu a gen venven a ngai ding tawm lua in pammaih in khuapi lian khat bangah Pasian koih leh ka huatna hi kei, pammaih lua hi, hun khang khat suk om ci om ahi ve. Amah bel si ta maw. Tua hi tak cianga tun Mandalay ah hih a biakinnpi man ciang zong mi a tul a kikhawm dingin, ahi i Zo hun nangawn zong pen ahi dim mi a tul mang pai ding ahi ve. Amen. Amen. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi cianga hih thu pen thei ta hi tak cianga Topa in bang hong deihsak hiam, i lungngaih kul ta. Tua ciang Pasian in bang hong lak hiam cih, Pasian in ah, Pasian i lamlahna ei tungah hong tung thei ding hi cih lametna tawh i na ngak ding. Tua ciang Pasian pen kha Pasian ahih manin i lungngaih ciang bekin kisu thei pan hi. Amah mi hi lo hi. Ei dana pumpi tawh om lo hi. Amah kha Pasian hi. Tua hi tak cianga i lungsim khempeuh i piak kei leh hih Topa pen pumpi tawh om lo ahih manin biakinn ah i pai hang Pasian tawh kisukha lo ding. I lungngaih le bek a kimu thei lo kha Pasian tawh kisu thei pan ding. Kamtuam tampi tak i pau le bek kisu thei pan ding. Kha la i saksak le bek kisu thei pan ding. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Late khatna nihna, Late tang khatna a neu nihna. Ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Topa thu na ngaihsutsut takteh Elijah a tonpih dan le Elijah tungtawna a piangte, Elise tawh a tawntawna a piangte, Mosi tungah, Joshua tungah, Kaleb tungah, Abraham tungah, Isaac tungah, Jacob tungah, kamsangte tungah, Joshua-te, Kaleb-te tungah, Peter-te, Johan-te, Luka-te, nungzuite tungah Pasian leitungah hong kilatkhiat dan, mi lak kilatkhiat dan, a nasep zia khutmate na lungngaih ding pen tua teng hi, a dang peuhmah hi lo. Tua teng na lungngaihna sungah Pasian nang tawh hong omkhawm thei pan dinga, Pasian in nang sung panin nang makai thei pan ding ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian makaihna na ngah takteh na ngaihsut peuhpeuh Pasian ngaihsutna hi. Pasian ngaihsut peuhpeuh nang sungah hong suak ding hi ta in, Pasian tawh pumkhat na hihna teci hi ta ahih manin, na hih peuhpeuh, na ngaihsut peuhpeuh, na deih peuhpeuh pen Pasian a tawh kituak den ta ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Pasian in ka lungsim deihna hong pia hi nang ci thei pan ding na hi ve. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang Late 37 tang 4-na tang 5-na, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna nang hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah hong sem ding hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Topa makaihna nuai-ah na om theih ni-a kipat na vaite hong kilamdang pan ding hi. Mosi, Faro inn sungah Faro tanu i tapa a a om laitak, Faro zakheng ding zah dongah mite in a muh laitakin, Mosi Israel mite, Egypt mite nasepna kuam a va van leh Israel khat le Egypt mi khat a kitawng a muh takteh, aman a Israel mite mah gum nuamin hehpih ahih manin Egypt mipa gawl hekin thatin sehnel lakah phum hi. Tua pen ama i hanciamna le ngaihsutna le ama i hih theihna tua hi. A hiang tua tawh ama dan tawh hong kituak teh na niam lua mahmah, ama paizia niam lua mahmah, ama ngaihsutnate niam lua mahmah ahih manin amah Faro in mat dingin warrant thoh ta hi. Lutan nguh tawh mat dingin warrant thoh ta hi. Tua theih takteh Mosi tai kei leh, Midian gamah tai kei leh amah kiman dingin tidan kipia ding hi mawk ahih manin, ama paizia le ama ngaihsutzia tawh hong gamtat teh tai loh phamawh mawk hi. Ahi hang hih takah bang om hiam cih leh, Paikhiatna a lian 2 a neu 11 pan 12. Ni khat Moses a mite kiangah pai-in amau nasep haksate mu-in Egypt mi khat in ama mite khat tawh, Hebrew mi khat tawh kisat mu hi. Amah khuadak kawikawi in kuamah a muh loh ahi, kuamah mu lo ahih manin amah in Egypt mipa thatin sehnel lakah sel hi. Tua khit tak ciang lau-in amah Midian gamah Faro i mat ding le Faro i a zizu ding lau-in amah tai ta hi. Tua pen amah paizia le amah ngaihsutna tawh a gamtatna tua ciang hi. Ahi zongin ah, hia bang kimu hiam cih leh, ni khat ni-in ah Mosi a sungpa tuucingah a omna munah sawlkuang panin Pasian hong kilangin, Mosi aw, hih munin mun siangtho hi. Na khedap suah in a cih takte khedap suah in hong boksuk hi. Tua khit takte Pasian in ah, Egypt gama ka mi Israel sal a tangte a hagawina a kahnate uh ka zakte om thei lo ka hih manin, amaute ka khapsa, a pu a pate ka khapsa Kanaan gamah a paikhiatpih dingin nang tawh kikhawl dingin kei tu nong pai ta ing ci-in ah Pasian Mosi hong hopih in, na khut sungah bang om hiam ci hi. Tua ciangah Mosi in, Topa aw, ciangkhut om hi ci. Tua ciangkhut leilak a pai, a pai takte gul hong suak hi. A mei a len in ci, a mei hong let kik takte ciangkhut hong suak kik hi. Tun pai in, Faro tawh kimu in ci-in ah Pasian in Mosi hong sawl ta hi. Paikhiatna a lian 7 a neu 10 ah, Faro kiangah Mosi le Aaron pai-in Topa thupiak bangin hih hi. Aaron in Faro le uliante mai-ah a ciangkhut lawnsuk a gulpi suak hi. Ama paizia pen va pai phei in khat va that in, tai loh phamawh ta, lau a tai loh phamawh ta hi, suahtak nadinga. Ahi a Pasian in hong sawl takte khat peuh hi loin gambupi a ki a tawh ahi, gambupi a lenpa hi Faro inn sungah Topan paisak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Mosi paizia le Mosi ngaihsutna le Pasian paizia le Pasian ngaihsutna kinak lamdang mahmah hi. Tua hi ciang nu le pa, u le naute, tunin ei ngaihsutna dandan le ei paizia tawh eite tunin tai nawn lo a, Topa ngaihsutna le Topa paizia tawh a tai dingin Pasian Kha Siangtho in khat ciat hong lawm ta hen. Wow! Wow! I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua dinga bang cih ding? Na hopihpih nop pen Pasian ahi kul ding ahi ve. Na paupihpih nop pen nang hong bawlpa ahi ding ahi ve. Nisima na zak nop pen ama aw ahi kul ding ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Na lungngaingaih pen Topa ahi kul ding ahi ve. Ni khat sunga mi tawh na kihona bangzah, na kiho khempeuh gawm leng ni khata nai 2 ahih leh Pasian tawh na kiho pen nai 3 bang ahi kei leh a lem lo ahi ve. Yonggi Cho in ah, nitumna lamte in ah hun saupipi zangin thungette uh tawm lua hi ci. Ko kuni ah ka thunget uh pen ka hun sang tamzaw hi ci mawk ahi. Tua hi ciangah a pil a siamzaw zong hi tuan lo, hing in ah Korea pawlpite pen a teng a tenga kikhawm ahi ve. Nitumna lam tua bang om lo hi mawk ahi. A thupi penpen Pasian tawh bangtan hun la na hiam cih pen ama zia tawh na tai nadingah a thupi mahmah ki pen tua hi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah Pasian paizia le mite paizia, Pasian ngaihsutna le mite ngaihsutnate a kilamdan dan, a kikhaih dan cih pen tuni-a i phawk thak ding nakpi takin thupi hi. Nang zia ciangciang tawh, na ngaihsutna ciangciang tawh tuni-a kipan tai nawn loin Topa ngaihsutna le Topa zia tawh a tai thei dingin tuni-a kikhawm khempeuh Kha Siangtho in hong lawm ta hen. Amen. Tun Pasian zia le Pasian ngaihsutna tawh hong tai mawk ahih manin Faro mai-ah ciangkhut hong khia, gul suak. Faro in a mipilte sam, na ciangkhut uh khia un, gul suak. Suak tuang napi-in Mosi ciangkhut gul suak pen in mipil misiamte ciangkhut gul suak teng pen valh tum mang hi. A thetlan siampu, dawi siampute in zong a tuamtuam hi thei mah ding hi. Ahi hang kituak lian leng amau tang thei lo. Khatvei Phawngpian lam pana kei a ciah hi. Gunkhawm ah Nial le sia khat in ah puan phah in sikual khawng lakhia zel in thuah zel in mi en sa kuaman lakhia thei lo. Umgui khawng posak in ama munah gahsak. A tuamtuam bawl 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 tua khit cianga a za khat zuak thei uh ahi ve. A miat le khawng zong a uk hi lo napi in va pai in a gei ah va ding kai ve. Va ding in ah va ding mawk lo in kam tuam va pau. Ta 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 ci. Ka paupau leh tua miat le sia pan hehpihna tawh nawngkaisak kei un. Hih tak pen kidemna hi loin i kivak nading i nasepna hite khat le khat kina le ni in ah kinawngkaisak kei ni. A kipa mente mi zong khuadakdak kei ve. Tua pen zeih mi kai ve, a hiang kei hong gen a ken tuat lo. Kei kam tuam paupau a, tua ciang aman bang gen ta hiam cih leh, umtang hong tuh ding in ah, hong po ding in ah, um pak hong pak ding, um gah gah ding, tua pen minute pai a hong piang ding a. Tua um pen hong gah takteh a um phel nih ka suah lian leh kei sanga a sen a niam zaw nai leh nang si ding. Kei sang a sen na san zo le bangmah ci lo ding. Cih khawng pau ken mi zong lamdang sa hi ve. Tua a um pen hong po takpi ken lah a tua ciangciang pen zeih mi lo. Tua le kamtuam paupau in ah a um hong gol liate bang phawk ka hiam cih leh, aw hih kamtuam pau Kha Siangtho nasepna in dawi buaisak hi maw cih thei ta ka hih ciang kei a seng kah ta. Seng kahsak in tua le a um hong tan ta hi ve. Um hong tan khit teh bang ci hiam cih leh, aw, kei sang a lianzaw khat hi takah om ahih manin nasep maban kisem thei kei ci a puan teng kam in tua tawh paikhia hi ve. Ka gen nopna ah miat lehte kiang nangawn ah kamtuam pau le a tang thei lo ahi ve. Dawite pen kamtuam paute kiangah a tang thei lo ahi ve. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Bang hiam cih leh kamtuam i pau tak ciangah i cih liate i kam sungah Kha Siangtho mun a pia hi ve. Kha Siangtho hun a pia hi ve. Kha Siangtho vantung tawh kizomsak hi ta hi ve. Tua hi ciang amah Pasian phan sensin a piangsakpa tawh va kizom ta mawk ahih tak ciangah Pasian zia tawh nang na tai kul, Pasian ngaihsutna dan tawh nang na pai kul hi ta hi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciangah Pharaoh in ah Mosi in bang gen tam cih leh, Pharaoh ci ta hi. Nidang a pen a mite hehpih in a va hon kekkek bek pen buai lel ahi ve. Tun bang a mi hehpih theite pen sila pan a mi bupi a suahtak nadinga Topa zia le Topa ngaihsutna in paipih ta ahi ve. I sepnop zia khawngte pen ei dan tawh hi le pen neuno khat bek a kitaitai ding ahi ve. A hiang Pasian zia tawh hi le pen lian mahmah ding mawk ahi ve. Sang mahmah ding hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Kei zia bang, kei bang dia ka kituat teh kei zia bang hi le na nuai mah om om ding ka hi ve. A hiang a niam hi a ci nuam hi lo ka hi ve. Na nuai ahi le pen tua zah Kawlpau kipau thei lo ding. Paisun leng zong Kawlpau kisiam lo, tun zong siam lo lai hi cianga. A hiang Pasian in Mandalay ah ama zia khat hong koih tak cianga a Mandalay dan tawh hong taipih hi ta hi ve. Pasian dan tawh kitai hi mawk ahi ciang niam thei lo hi mawk ahi ve. Amen. Amen. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Mosi in gen ta, Pharaoh aw ci, ka mi Israel-te tawh, Hebru mi khempeuh tawh Pasian ka bia ding uh a, tua takah hong paisak in. Pasian in ko hong sawl hi ci. Tua na Pasian uh ken thei lo hi. Koi ah om hiam? Hong lak in. Ken tua no Pasian ken thei lo hi. Ken mu lo hi ci phengpheng hi. Tua kimu thei lo khat i thu mang dingin a hiam? Tua na Pasian kei sang lianzaw hiam ci mawk hi. Mosi in tua ciang, Pharaoh, nong paisak kei leh a nget teitei teh tuu le keelte pah lo a paisak sawm ahi ve. Israel-te pen tuu le keel lo tawh kikhin thei lo. Bang hang? Hih tuute hih keelte a biak uh ciang bek mah a, amau tet a kum uh tettan pen ki-update thei a, khangto thei bek pan ahih tak cianga biakpiak nadinga ganpa lo a amau a paikhia thei lo namte. Tua in bang hong lak hiam cih leh Jesu lo tawh ei maban a zom thei lote. Amen. Jesu lo tawh i lampi a vang lote. Amen. Phal lo. Phal lote Mosi in bang hih a ciangkhut tawh nialgun hong suksuk leh san zuazua in ah a gunpi bup tui sisuak ahi ve. Tua khit tak ciangah hai sunga tuite nangawn sisuak mawk ahi ve. Hai sunga tuite nangawn sisuak. Niangbel sunga tuite nangawn sisuak. Mun khempeuh ah si hi mang mawk. Mosi aw, hih teng khempeuh tui suak kiksak in kong paisak ding hi ci. Tua ciang Mosi in thu a nget teh tui suak kik in pai lo ding ci leuleu. Hi maw ci Mosi in, hih zahta na lungtang khauh maw ci leuleu in a ciangkhut tawh lei a suk leh leivui hong kithehkhia in tua teng pen uiphuk suak mang khin. Ta uiphuk pen ni a takah lupna tung uiphuk, awng ah uiphuk, kisilhna uiphuk, sabuai tungah uiphuk, pawngu tungah uiphuk, mun khempeuh uiphuk khawng ah kitang thei nawn, kithuak zo nawn mahmah lo. Hehpihna tawh hong paisak ding hi, uiphuk teng daisak in. Thu ngen in uiphuk teng dai. Kiphasak leuleu, lungtang khauh leuleu ahih ciangah lei su leuleu in tho tam piat a mun khempeuh tho ci kithuak zo lo, thopuan khun tawh kitat nai lo. Khung ta leh thopuan sungah a lulu a tho dim ziahziah. Hehpihna tawh ci. I gen nopna, ama paizia le ama ngaihsutna tawh pai pen khat that in lengmang, taimang pah kul. Bang kiman ding hi maw. Ahi hang Pasian paizia le Pasian zia tawh hi teh Egypt gam bup pen buaisak zo ahi ve. Pharaoh nu lungsim nawngkai ta ahi ve. Halleluiah. Topa zia in nang paipih ta hen. Topa ngaihsutna sangdan tawh Topa nong taipih ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciangah ei deihna khawng a thupi zawdana tuat in. Ei deihna bang ahih kei leh lungkim ngap loh i cih khawng Pasian mai-ah tua vala a haivai om lo. Topa aw, nong puakpuakna ah mission ka sem ding hi. Ahi zongin mawtaw lampi tun nang hisak in cih bang om lo. Tua bang kisai lo. Topa nong koihkoihna hi hen hi ziau ding. Amen. Amen. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah en, ei deihna le Topa hong deihsak, ei utna le Topa hong utsak, ei lungkimna le Topa hong lungkimsakna cih pen van le lei a kikhai ahih manin Topa amah hi den ta hen. Na cih ni pen na lung a nop ni, na van a zan ni, nang deih bang Topa cih la na sak ding ciang batsak hi nawn lo, a taktak a sa hi pan. Amen. Amen. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Hi takah Mazi le Martha-te unau kiangah Jesu hong tung. Johan a lian 11, a neu 17 pan 18 nen leucin, Jesu a tun ciangin Lazarus hanah a kivui pen ni li pha ta hi ci. Topa Jesu in zong a kivui zawh ni li cing khin hi ci Jesu in zong thei. Tua bang hiam cih leh Bethany le Jerusalem pen tai nih khawng kigamla in amah Topa hong tun liante amau zong na bawhpah uh. Nang om lecin ka sanggampa si lo ding hi ci. Tua ni pen a vui zawh ni li a pha ta Jesu in thei. Johan a lian 11 a neu 23 ah na sanggampa uh a thokik ding hi ci ahi ve. A cih tak ciangah Johan a lian 11 a neu 24 ah Martha in, ni tawm ni a thawhkikna ah thokik ding cih ka thei hi Topa aw ci hi. Martha i ngaihsutna ah ni tawm ni ciang mi khempeuh thokik ding hi cih pen aman tua pen ama zia, ama paizia, ama ngaihsutna tua ahi ve. Topa Jesu i paizia le ngaihsutna pen tua na vui zawh ni li a pha na sanggampa uh pen tu mahmah, tu hun mahmah, tu laitak mahmah a thosak dingah kei hong pai hi nga ci ahi ve. Halleluiah. Ngaihsutnate kigamla lua hi. Nang pen tu zawh kum bangzah hiam khat ciang, tu zawh kum 5 ciang, ahih kei tu zawh kum 7 ciang, inn nei ding, mawtaw nei ding, tu laitak ka sum vuan nguai dan le tu laitak ka paizia dan tawh ci nang tuat kha ding na hi ve. Ahi hang Topan ama zia pen bang hiam cih leh zing mah zong hi thei, thai mah zong hi thei, mai kum zong hi thei. Halleluiah. En lecin lenggah tui a pian theih nadinga suan ding, po ding, pak ding, gah ding, tua pen pau bang tel mahmah ding, a kuma a kha pai ding ahi ve. Tua khit takteh tua gah pen lo ding, bilh ding pen a tawm pen kha 6 bang ahi ciang lim pan ding ahi ve. Tua pen mihingte paizia le mihingte ngaihsutna ahi ve. A zong a leitung paizia ahi ve tua pen. Ahi hang Topa zia le Topa ngaihsutna pen tua bang hi lo. Tui khaisak, pawi pa dawnsak, a lim pen lenggah tui suaksak. Halleluiah. Topa aw, nang a mah kimang den ta hen. Tua bekin kial lap hi. Tua bekin hun lap hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Hih thupha tuni-ah khutbeng a awng ziahziahte tungah hih bangah a manlang thupha Topa in hong tungsak ta hen. Oh! Oh! I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah Pasian zia le mihingte zia, Pasian ngaihsutna le mihingte ngaihsutna pen kinak khaih lua, kilamdang lua, kikhai lua hi cih tuni-ah i phawk ding a kiphawksak nuam semsem hi hang. Tua ahih manin Philippi a lian 2 a neu 5 ah Jesu Khazih sungah a om lungsim note sungah om ta hen. Bang hiam cih leh Topa Jesu in ah, Pa aw, nangma deihna bang hi ta hen, ci mawk hi. Ka Pa thupiak loin kuaman kei hong hih thei kei nuteh, ci ahi. Hih ka hih khempeuh pen ka Pa i theihpihna nuai le phalna nuai hi, ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangah nang tuni-ah, aw, kei pen Pasian i theihpihna nuai le pai phalna nuai-ah, Pasian i ngaihsutna nuai le Pasian i paizia nuai-ah kei a pai hi cih na ngaihsut ni-a kipan Pasian dan tawh nang a tai ding hi ta. Pasian zia tawh nang a khangto ding hi ta. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin Paunak Lai Siangtho a lian 1 a neu 23 ah, kong thuhilhnate ngai un. Ka ngaihsutna kong gen ding a, ka theihna kong zasak ding hi. Topa in ama ngaihsutna hong gen ding, hong theisak ding hi. Tua hi tak ciangah mi ngaihsutna tampi tak om mah ding a, Topa ngaihsutna le deihna bek kip ding hi, kimang ding hi, ci mawk hi. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Oh!